Ini to sini mo Tripura hani jot problem to no kangken siu engkai sini kujugo tongnai rok press briefing khai to sai no dikha ai pan norok singkaba sing teisa sanai tini hingkangke sini mo hani jeta major problem tongo aboni bisingo 8 ta demand tongo 8 ta demand ni bisingo je main problem kangkai illegal migrant abo 1949 15 October ni simi jata March mani ulo ni simi chini hau mo jongjala sai mani o jongjali yak ni kagna ni bagai bohai ke kagman kebang ma party kebang ma rajniti bodolok saitok phana oboni solution khaimeya engkai tabuk a solution khaimeya ni bagai sing tabuk khorang tisanani ma phaileka engkai chini mo khorang soiresan tongnai tabuk je chini mo na solving asan illegal migrant joto sal chinmo hawa tongnai bongno identify khayoi bongno detention camp bo chok ya sak chinmo soba thai ya sak no choli tongnai nang mo tini besok gonta jorte bonda ujak mo tini to 24 hour tini mo 24 hour mo tongnai apato mo sini puila wansuk mani first step tabung ni chengkhani oboni ulo wansuk jangnai obo choira sapa nang mano ahepano mo kaisa limit kaisa 24 hour ni badai bon dakok jak o jaga bo thayo nor mo hangke 26 Ashrambari Bachaibari thai Bachaibari bazar national highway tini hai je shala obo hai je norok bond dagok lai mani shala gobang ma tipra sarang no baksa sakni dofano tent lai beng lai noga asugui tongnai rok borno thai tam sanai ari naidi joto to 100 ni bisingo 100 to obo support maya abo to mo siri city ni raidano ahaipano sini borok tabu 80% 85% dofani bagai khanangjak baksa phaimaya phano bongni bukhawo tongo oro to kuno moto non political civil society ni ngi dakhokjak oro job bebak sini mo tiprasa bosongni borok babang no khanangjak no ahaipano baksa phaimaya apana borok support tongo ni ang khakhayo